a chroeso I hwb arbennig efo fi, Nia Parry, a fo, Ioan Talfryn. Ie. Helo na. Dyn ni'n edrych yn ôl yr wythnos yma unwaith eto ar Cariad at Iaith 2012. We're looking back again this week at Cariad at Iaith 2012. Chroeso. Rwan, os oeddech chi'n gwylio yr wythnos diwetha, if you were watching last week, dych chi'n gwybod bod ni'n ail-fyw, reliving Gwersi Cariad at Iaith. Rwan ta. Ioan, wyt ti eisiau atgoffa pawb pwy oedd ein 8 celeb ni? Wel, oedd na Lucy Owen. Sy'n darllen y newyddion. Lucy Jones. Sy'n canu. Lisa Rogers. Sy'n cyflwyno. Dau Botcher, ar actores enwog. Ac o ran y dynion, ti'n cofio'r dynion, Nia? Ydw, Bob Pew, yr actor. Yr actor. Alex, y cyflwynydd, plant. Wyn Evans. Y canwr. Canwr, ac ar yr hysbyseb enwog. A Alfie. Alfie. Ein enillydd. Felly, oedden nhw'n griw bywiog iawn, a very lively bunch. Rwan, y dull dysgu, the teaching method, oedden ni'n defnyddio dad awgrymeg, de-suggestipedia. So briefly, beth ydy e? Wel, gyda dad awgrymeg, dych chi'n llwyth o pobl, you load people with lots and lots of language. A mae rhaid i chi wneud e mewn ffordd ddiddorol. It's got to be done in a very interesting manner. Otherwise, it's an overload. Ac beth o'n i'n gwneud gyda dad awgrymeg yn y sesiwn gyntaf, oedden ni'n actio'r stori allan, ac wedyn 2 gyngerdd, 2 concerts, lle oedden ni'n darllen y stori I gefndir y gerddoriaeth, with the music as background. Make it interesting, make it memorable. Felly, roedd cyngerdd gweithredol, active concert, a cyngerdd goddefol, passive concert, ond oedden ni'n dechrau gyda'r un gweithredol. What is the active concert? Wel, mae cyngerdd gweithredol yn un dramatic iawn. Dych chi'n defnyddio pobl fel Mozart neu Beethoven ac yn y blaen, a dych chi'n darllen y gyngerdd, wel, fel Wyn Evans, dych chi'n darllen y gyngerdd yn dramatic iawn, be dwi'n galw'n placebo domingo. Felly, chwod, mae'n gofiadwy. Felly, dyma gyfle I chi fwynhau, a gallwch chi ddefnyddio eich sgriptiau chi. Why don't you read along with your scripts? Mwynhewch. Anutriaethau. Fflach. Eirias. Cyflwyniad. Siwmai. Bore da. Mae'n flin dy fi, bo fi'n hwyr. Fi yw Ceri Gaiman Chones. Y cyfarwyddwr ffilmiau enwog. Fel dych chi'n gwybod, dwi'n dod o Patagonia. Yn Ne America, yn wreiddiol. Ond dwi'n byw yn Abereiron nawr. Ddim yn bell o'r môr. Rwy ti, mae hi, dyn dych chi, mae'n nhw. Dwi'n siarad Cymraeg a Sbaeneg. Wrth gwrs, Portiwgeeg, rhywfaint o Ffrangeg, a tipyn bach o Saesneg. Dwi'n gallu darllen a deall Almaeneg hefyd.
mae'n siŵr eich bod chi wedi gweld rai o fy ffilmiau i. Ffilmiau enwog iawn fel y 6 gwych, Eir Owen a'r 5 corach, a'r 2 fwsga terwr. Dwi newydd ryddhau fy ffilm ddiweddaraf Indiana Jones a'r 3 mochyn bach. Ac mae llawer o bobl yn credu ei bod hi mor dda, ei bod hi'n siŵr o ennill. O leiaf 1 Oscar, os nad mwy. Ond dwi ddim wedi dod yma heddi i siarad am Indiana Jones a'r 3 mochyn bach. Dwi ddim, dwi ti ddim, dyw e ddim, dyw hi ddim, dyn ni ddim, dych chi ddim, dyn nhw ddim. Na, dwi wedi dod yma i baratoi ar gyfer cyfres deledu newydd, ar gyfer S4C, sef Anutriaethau Fflach Eirias. Dwi wedi, rwy ti wedi, mae e wedi, mae hi wedi, dyn ni wedi, dych chi wedi, mae nhw wedi. Mae hi'n gyfres gyffrous iawn sy'n sôn am ymdrechion Fflach Eirias, ein harwr ni oll i achub y ddaear rhag dehero diaflig o ben drawr bydysawd. Shwmai Gwenllian! Rachel sy 'ma o adran y prif weithredwr ynglyn â'r adroddiad na oedden ni i fod i'w e-bostio atoch chi heddiw. Yn anffodus, dyn ni wedi cael problem ofnadwy gyda spam yn y swyddfa. Dych chi wedi cael problem gyda spam? Wel, gwrandewch ar hyn. Y diwedd, wel, tan wythnos nesaf. Diolch yn fawr.